Croeso mawr iawn I bawb ohonoch chi'r addoliad y bore yma. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi ar y dydd olaf o mis Ionawr, dydd Sul, yr 11 ar 10 ar 20, 31 o Ionawr. Oedd o'n fis hir o sy'n doedd ni na mewn clo, a da ni'n mynd I barhau mewn clo am 2 wythnos arall. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn, teulu Ebenezer yn ei chyfanrwydd, ac hefyd bob ffrind sydd wedi ymuno hefo ni. Mae'n braf cael eich cwmni. Un peth hyfryd eisiau am dro ben bora, a mae'r dydd yn amlwg ymystyn erbyn hyn. Mae o wedi mystyn rhyw 45 munud ers y diwrnod hira ar Rhagfyr 21. Felly, croeso i'r addoliad. Mae nifer o'r aelodau wedi recordio rhan ar gyfer y gwasanaeth hwn. A da ni am gychwyn addoli hefo'n gilydd drwy wrando ar Seren Ann Jones yn darllen salm. Salm 150. Hallelujah! Molwch Dduw yn ei dymol. Molwch yn ei nefoedd gadarn. Molwch am wneud pethau mor bawr. Molwch am ei fod mor wych. Molwch drwy chwethu conhwrdd. Molwch gyda nabal a dalyn. Molwch gyda drwm a dawns. Molwch gyda llinynau a fflint. Molwch gyda sŵn symbalau. Molwch gyda symbalau at seinio. Roedd I bobeth sy'n anadlu fod i'r arglwydd. Hallelujah. A diolch I Seren am y darlleniad. Salmydd yn y fan honno yn yn annog ni I foliannu Duw. Efo'r gair Hallelujah, drosodd a drosodd. Molwch yr arglwydd. Boed I bopeth sydd berchen anadl a ddoli Duw. Oherwydd da ni wedi cael yn creu I wneud hyn, ac yn niw yma'n llawenydd yn deud hwyddwch ni. Dewch I ni gael gair o weddi hefo'n gilydd. A dweud da ni diolch I ti am fore dydd Sul arall, ac am danogaeth di I ddod I addoli gyda'n gilydd. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud ti'r ataf I yn awr, blinderog un ceir Gymron roi pwys dy ben I lawr. A da ni yn ymateb I alwad a gwahoddiad yr arglwydd Iesu I ddod ato ef, yr arglwydd perffaith, y gwaredwr bendigedig, ac I ganfod gorffwystra ynddo ef. Yn perthynas efo ti, mae yna ddedwyddwch a thangnefedd ac ystyr i'n bywyda. Da ni gofyn am bendith yr ysbryd glân wrth I ni daddoli drwy y cyfryngau yma y bore yma. Y byddi di drwy dair yn siarad hefo ni, ac y bydda ni'n gadael y gwasanaeth ar ôl rhyw 35 munud, wedi cael yn hadnewyddu. I wynebu y dydd heddiw, I wynebu'r wythnos newydd hon yr wyt ti wedi rhoi I ni yn rhod. Derbyn yn clod, derbyn yn mawl, derbyn yn bri. Yn enw Iesu Grist ein prynwr. Amen. Yr emyn cyntaf y bore yma ydy distewch. A mae'r emyn yn hannog ni I ymlonyddu fel Cristnogion. Mae yna brysurdeb gwahanol yn y dyddiau yma yn does. Rhai yn brysur hefo'u gwaith, prysur oherwydd gwarchod a gofalu am blant neu rhieni oedrannus. Prysurdeb oherwydd bod y meddwl ni yn rhithro yn bryderus. Prysurdeb oherwydd salwch neu iseldeb. Mae'r emyn yma yn gwahodd ni I ddod I bresenoldeb yr arglwydd, I ymlonyddu ac I sylweddoli I fod o yn goruwch lywodraethu dros y cwbl. Dewch I ni ganu yn y calonna efo Chloe Powell Davies. Sanctaidd i'n gerllaw.
Hyfryd distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Ac wrth addoli, da ni'n agor yn calonna yn meddwl i presenoldeb yr arglwydd Iesu drwy yr ysbryd glân. A da ni'n gallu ymlacio mewn ffordd arbennig yng nghariad Duw. Da ni am gael darlleniad rwan o Efengyl Luc, a mae Helen Thomas yn darllen y geiriau hyn. Luc pennod 15, dameg y ddafad a'r darn arian colledig. Yr oedd yr holl gasglu'r trethu a'r pechaduriaid yn nesau ato i wrando arno. Ond yr oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, yma hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta â hwy. A dywedodd ef y ddameg hon wrthynt. Bwriwch fod gan un ohonoch 800 o ddefaid, a digwydd iddo golli un ohonynt. Ond ydy'n gadael y 99 ar ei porfa ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig nes dod o hyd iddi? Wedi dod o hyd iddi, y mae'n ei gosod ar ei ysgwyddau yn llawen, yn mynd adref ac yn gwahodd ei gyfeillion a'i gymdogion yn hyd, gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda mi, oherwydd rwy fi wedi cael hyd i'n dafad golledig. Rwy'n dweud wrthych, yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edifarhau, nag am 99 o ddynion cyfiawn nad oes arnynt angen edifeirwch. Neu bwriwch fod gan wraig 10 darn arian, a digwydd iddi golli un darn. Ond ydyw hi'n cynnau canwyll ac yn ysgubo'r tŷ ac yn chwilio'n ddyfal nes dod o hyd iddo. Ac wedi dod o hyd iddo, y mae'n gwahodd ei chyfaillesau a'i chymdogion ynghyd gan ddweud, llawen hewch gyda mi, oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'r darn arian a gollais. Er un modd, rwy'n dweud wrthych, y mae llawenydd ymhlith angylion Duw am un pechadur sy'n edifarhau. Diolch i Helen am y darlleniad hyfryd yna o Efengyl Luc pennod 15. Dwy dameg nath chi i ddarllen, dameg yr ddafad oedd ar goll, dameg y darn arian aeth ar goll. Wrth gwrs mae yna drydydd yn y 15fed pennod, sef dameg y mab oedd yn mynd ar goll. Yn y munud mi ddown ni draw i ystyried yr un cyntaf, sef dameg stori yr Iesu am y ddafad yn mynd ar goll. Ond da ni'n mynd i gael cyfweliad bach rwan hefo her ffrind i Ebenezer. Un fi o hefo ni am gyfnod byr, ond mae o ar hyn o bryd yn Belfast, a mae rhai o'na chi'n cofio Morgan Bryn. Felly dyma'r hyn oedd ganddo fo i ddeud. Morgan Bryn, sut wyt ti? Iawn, diolch. Dych chi'n iawn? Da iawn, dwi'n dda iawn. Diolch i ti am gytuno gael ryw gyfweliad bach byr mwyn i teulu Ebenezer wybod beth sydd wedi bod yn digwydd yn dy hanes di. I atgoffa chi, oedd Morgan Bryn hefo ni nôl yn 2017 am gyfnod o brofiad. A fi efo'n gwneud amrywiol bethau hefo ni fel eglwys, efo'r digartre, fi efo'n pregethu, fi efo yn y cwr gweddi. Ac o'n i'n meddwl, sa'n ni'n dal fyny hefo fo, agos da ni fel eglwys yn credu'n gry mewn annog a meithrin pobl i arwain ac yn arbennig pobl ifanc lle. Ac un o'r pethau da ni wirioneddol i angen fel eglwysi Cymraeg ydy pobl sydd ar dan dros Iesu Grist. Felly, Morgan, beth sydd wedi bod yn digwydd ers mae lot o amser di mynd ers 2017? So, dwi wwan yn 22. Ti'n meddwl bod o'n oes gyfa yn ôl eisiau fod efo chi. Dwi wedi gwneud gradd yn Belfast, gradd mewn diwinyddiaeth.
A dwi wan yn y meistr mewn astudiaethau testamau newydd, joio gwneud y gwaith. Wel, yn y cyfnod yma, efo'r Covid a'r clo, mae pobl yn eistedd bron iawn yn sbio ar ei gilydd, a dyn nhw'n byd i wneud wrth ei gilydd, oherwydd does na byd llawer di digwydd agos yn ystod y flwyddyn dwytha. Ond mae'n braf clywed bod chdi wedi gwneud yr ardd na yn Belfast. Yma ffordd, ti'n meddwl mae Duw yn dy arwain di ar hyn o bryd os fyddi di'n gorffan yr meistr yn ystod y flwyddyn yma, mae'n siŵr? Ys gen ti'n rhyw syniad beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn? Blwyddyn yn ôl, o'n i'n meddwl gwneud internship efo capel yma yn Gogledd, ond nath Covid roid spanner yn y works ynddo. So, a dwi'n meddwl bod nhw'n cysidro gwneud hynna eto blwyddyn yma. Ond dwi jyst yn trio gorffen y meistr yma a gweld lle mae pethau'n arwain, really. Cymryd pethau'n eitha laid back. Ac ys da chi mewn sefyllfa cwbl anarferol i genhedlaeth o bobl ifanc, sef bod brec wedi cael ei rhoi ar bob dim fwy neu lai, lle ti'n dal i allu astudio a darllen a paratoi gwaith. Ond wrth feddwl am y dyfodol, mae reit anelwig i lot o bobl dydy be fydd ar ôl y cyfnod Covid yma. So ti'n dod nôl i Gymru, ti'n meddwl? Byswn. Felly os oes na unrhyw eglwysi allan y fanna chwilio am Gristion ifanc, ar ôl, pryd ti'n gorffen y meistr? Gobeithio mis Awst. Ar ôl mis Awst, lle. Dyma'r boi ar gyfer eich eglwysi chi. Boi efo tân yn ei fol dros Iesu Grist. A un o'r pethau dwi'n gofio pan bydda ti hefo ni am cyfnod byrnau. Nes i rioed weld neb oedd yn bita gymaint o chdi. Defi wen. Pan fyddi di gadael Belfast, mae'n siŵr fydd McDonald's ar ei colled lle. Oeddech chdi'n cael swper chi'n dod i Cwrgweddi? Sorry. Oeddech ni'n mynd i gael panad i Wetherspoons ac oeddech chdi'n dweud, ew, mae'r burger na'n edrych yn neis iawn. Oeddech chdi'n cael swper arall? Ond efo. Camlaid e. Oeddech chdi ar dy brifiant. Am beth sa ti'n licio i ni weddio? Os da chdi? Bo fi'n gallu canolbwyntio a gwneud unwaith. Bo fi ddim yn cael cabin fever yn ystod yr adeg gwylyd yma. Bo fi actually mynd allan, dwi'n mynd i bod allan dydd Llun. Ond bai fi dyna. Does na'm byd i wneud. Na, gwir. Dwi wedi mynd am dro, ond does na'm llawer yn byd arall i wneud. Byddwn ni sicr yn cofio amdana ti yn y gweddia ac yn y cwr gweddi ar nos Lun. Ac yn gofyn i'r arglwydd dy gadw di'n iach, dod â chdi nôl i Gymru ac i ddefnyddio di yn y gwaith yr arglwydd yn ystod yr misoedd a'r blynyddoedd sydd yn dod. Felly diolch i ti am y sgwrs a bob bendith i ti wrth i ti orffan y meistr yn fanna yn Belfast. Pleser. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. Diolch i Morgan am gytuno i gael cyfweliad. Ac oedd gwneud y cyfweliad hefo fi yn arwain i feddwl pa mor rwystredig ydy'r sefyllfa bresennol. Mae o i bawb ohona ni, ond meddwl yn arbennig am ieuenctid, pobl yn eu harddegau ac hefyd myfyrwyr ac oedolion ifanc, bod fwy neu lai popeth wedi bod ar stop ers blwyddyn, oherwydd y haint, oherwydd y rheoliadau clo sydd wedi bod. A da ni'n meddwl yn arbennig amdanyn nhw.
a mae eisiau ni gofio am y pobl ifanc yn y gweddiau, i bod nhw yn cael eu cynnal, i bod nhw'n dod trwy y cyfnod yma mewn un darn. Oherwydd dydy o ddim yn rhwydd, dydy o ddim yn rhywbeth bydd rhaid i mi i wynebu yn y ddia ysgol na choleg nac fel oedolyn ifanc. Felly, diolch i Morgan am y cyfweliad ac am yn hatgoffa ni o'n gofal dros y bobl ifanc yma yn ymarferol ac hefyd mewn gweddi. Ac wrth sôn am weddi, da ni am wrando ar weddi rwan gan Ifan Roberts. Gweddiwn. Olianwn y chodforwn di o ddiw y tad y creawdwr. Am i ti greu creadigaeth mor ryfeddol. Diolchwn am dy gariad a heilioni a throddion y ddydd i dydd. Helpa ni rannu'n deg dyroddion i holl drigolion y byd, ac i warchod y greadigaeth rhag i'n hynoldeb ansachwan sydd i'n strio. Parfod cenhedloedd y byd yn byw mewn cariad, cyfiawnder a heddwch, fe bod ewyllus di cael ei chyflawni ar ein deiar. Olianwn y chlodforwn di, yw'r mab Iesu Grist ein hardwydd a'n gwaredwr. Diolchwn i ti am ddod i'n byd, am dy fywyd perffaith, am i ti gyhoeddi a gweithredu ffordd teyrnas nefoedd, a dangos bydd ewyllus Duw ar ein cyfer. Diolch i ti am farw drosom ar y groes, yn gynnig i ni faddeuant am ein pechodau. Can fuddugoliaeth yr atgyfodiad sy'n rhoi sicrwydd bywyd tragwyddol i rai sy'n credu ac yn ymddiried y not. Diolchwn i ti am ein galw fod yn ddisgyblion i ti heddiw, a chyda'n cyd Gristnogion drwy'r byd, parfod eglwys yn cyhoeddi dy neges ac yn gweithredu dy ras dy gyfiawnder a'r gariad yn y byd. Deled y deyrnas drwy dy bobl a'r eglwys yn y byd heddiw ac yfory. Olianwn y chlodforwn di, Dyw'r Ysbryd Glân. Am i ti weithredu yn y byd o'r dechrau. Am i ti weithredu ymywyd pobl Dduw ar hyd y canrifoedd. Wedi ti weithredu nom ni ac yn deglwys heddiw. Dylid y ddewrder, gweledigaeth a dylid barhad i eglwys i gyhoeddi'r newyddion dal a wenydd mawr am Iesu. Newyddion da i bawb o pobman. Yn hrym yr Ysbryd Glân, wedi'r efengydd fynd ar led yn ein byd, ac i fwy a mwy o bobl oedd i gredu ac adnabod Iesu Grist fel ei harglwydd a'i gwaredwr. Tyr y Ysbryd Glân i ywhau dy waith drwy dy bobl. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef heddiw, y profedigaethus, y cleifion, yr unig a'r trist. Diolch am bawb sy'n gofalu am eraill, yn broffesiynol ac yn wirfoddol. Cynarbennig gweddiwyd rai sy'n gweithio mewn gwledydd tlawd, yn aml heb unrhyw gyfarpar meddygol i geisio achu bywyd pobl eraill. Gweddiwn dros y gwyddonwyr, gweithwyr hen blaen, gwleidyddion, ac asiantaethau sy'n ceisio arwain y byd allan o'r argyfwng presennol. Dyroi ni weledigaeth newydd y dynoliaeth am ddyfodol bydd yn sicrhau cyfiawnder i bawb. Cofia'r byd o feddyg da i flinderau, tyrd yn glau a llwyr iach ei ddoluriau. Cod y bobloedd ar ei taid i ddwasnaethu, tu ei prynais drwy dy waed, dirion Iesu. Mae'r baw mor ryfedd yr un yn gilead, ac mae yno beraidd win dwyfol gariad. Yno mae'n ffisigwr mawr, deuwch ato, a chyd genwch deuddi'r llaw. Diolch iddo. Amen. Diolch Ifan am y weddi gyfoethog yna yn sôn am byw y tad, y mab a'r Ysbryd Glân. Wythnos dwytha ni wedi cael ambell i negas gan rhai ohonoch chi oedd yn gwylio, oherwydd bod chi wedi bod yn piffian chwerthin, fel oedd rhaid i chwerthin ar ddechrau'r gwasanaeth y bore yma, oherwydd bod fi wedi dweud y dydd hira. Dydd byran i feddwl wrth gwrs ar noson hira. Ond bod fi wedi dweud cyn i ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd, newch chi roi eich hun ar myd. Ac oedd pobl yn chwilio ar Facebook Live am y botwm mudo. Ond mae'n dangos sut mae'r feriad yn dod yn rhan o beth da ni'n neud yn dydi, di treulio gormod amser ar Zoom. Oedd hynny debyg i rywun yn gwneud y coeddiadau mewn capal
ac yn troi rownd i wynebu'r gynulleidfa a neb yn y gynulleidfa. Mae'r feriad yn rhywbeth cry iawn. Ond da ni am gyd adrodd gweddi'r arglwydd rwan. Sy'n rhaid chi roi llun ar byd, ond gewch chi floeddio gweddi Iesu Grist hefo ni. Ein tad yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus fel yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein troseddau, fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn, a phaid am dwyn i brawf, ond gwared ni rhag drwg, oherwydd iddo ti y deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen, yn wir. Da ni'n mynd i edrych rwan ar darn o'r Beibl hefo'n gilydd. A da ni'n mynd i edrych ar stori cyfarwydd ranodd Iesu Grist hefo'r disgyblion ac hefo pawb ohono ni. Ac ystyried arwyddocad y stori yma ar ein cyfer ni heddiw. Yr Iesu wrth gwrs yn hoff iawn o ddefnyddio straeon mwyn cyfleu gwirionedd am deyrnas dduw neu gwirioneddau ysbrydol ag ymarferol. Da ni troi i Lug pennod 15, Efengyl Lug. A atgoffa chi eto be di ystyr y gair Efengyl, gair groeg Efangelion, o'i gyfieithu Gymraeg newyddion da. Pan oedd yr angylion yn siarad hefo'r bugeiliaid, oedd yr angel yn dweud, dwi'n cyhoeddi chwi newyddion da o lawenydd mawr. Y gair evangelisio oedd y gair sy'n cael ei gyfieithu newyddion da. Felly, pan da ni'n sôn am Efengyl Lug, da ni'n cyfeirio at newyddion da Lug. A falle dyla ni gyfieithu fo yn amlach fel yna, oherwydd newyddion da ydy'r Efengyl Cristnogol. Efengyl da gan Dduw i ddynoliaeth, newyddion da am Iesu Grist. Yn Lug, fel o'n i'n deud, mae yna 2 stori gan Iesu Grist, y ddafad a'r goll, y darn arian a'r goll, ac yna y mab a'r goll. A mae'r 2 stori yn plethu drwy gilydd ac yn cryfhau yn dealltwriaeth ni o bob un ohonyn nhw. A ni edrych yn gyflym ar y cyntaf y bore yma, stori cyfarwydd i ni am y ddafad oedd wedi mynd ar goll. A mae'n hyfryd fel stori, oherwydd fod Iesu mewn darlun syml iawn yn cyfleu beth ydy y newyddion da gan Dduw. Heb drymings, heb amlhau geiriau, ond mewn ychydig frawddegau mae o'n dweud, dyma ran allweddol o newyddion da fi. Ac yn aml mewn Cristnogion, da ni'n euog o orgymlethu y newyddion da Cristnogol, drwy ychwanegu yn syniadau ac ychwanegu yn dealltwriaeth ni ohono fo. A mae'r Iesu ni gyflwyno fo mor syml. Ac yn y stori yma, mae o'n deud mae gan berson, neu dychmygwch chi bod ganddoch chi 100 o ddefaid. A mae yna un ddafad yn crwydro yn bell i ffwrdd. Yna mae'r bugail yn mynd i chwilio amdani ac yn gadael y 99 yn ffindio y ddafad, yn achub y ddafad ac yn cario y ddafad yn ôl adra ar ei sgwydda. Ac yna, ar ôl mynd adra, mae'n galw ei ffrindiau gymdogion i gyd ato fo'n dweud, hei, dwi wedi ffeindio'r ddafad yma wedi mynd ar goll. Dewch ata fi i lawenhau ac i ddathlu. Ac yna wrth gloi mae Iesu'n dweud, wir i chi, dyna sut mae hi yn y nefoedd. Mae mwy o ddathlu am fod un pechadur wedi troi at Dduw, nag am 99 o bobl sy'n meddwl i bod nhw'n iawn a dim angen newid. A dyma sylfaen a craidd newyddion da Iesu Grist. Heddiw, da ni ar goll yn llwyr, ond mae Duw yn ei gariad wedi anfon Iesu Grist i'n hachub ni, mae Iesu yn dod â ni yn ôl i'r fan lle rydyn ni fod mewn perthynas â Duw. Ac yno, da ni yn canfod llawenydd gydag eraill yng nghwmni y bugail.
A phan mae hynny'n digwydd, mae yna lawenydd yn y nefoedd. A dyna fo. Dyna y stori sydd gan Iesu sydd yn newyddion da. Y newyddion da mae angen i'w ddilynwyr a'i ddisgyblion pobl Iesu Grist i rannu hefo'r byd ac hefo pobl. Wan ta, dywch i ni ystyried am chydig funudau pethau chydig bach yn fwy manwl. A jyst trafod dau beth ag agor y testyn. Trafod y ddafad ac yna meddwl a thrafod y bugail. Y ddafad, 3 pheth am y ddafad byddai'n sôn amdanyn nhw. A dyma'r peth cyntaf. Mi oedd y ddafad i fod yn rhan o'r praidd. Y fan oedd y ddafad i fod oedd hefo'r defaid eraill y 99 ac yng nghwmni y bugail. Oherwydd yno mi oedd diogelwch, mi oedd gofal, mi oedd bwyd, mi oedd diod, mi oedd cysgod, mi oedd cwmni i'w gael. Ac felly nina, mae Duw wedi bwriadu yn bod ni'n byw mewn perthynas hefo fo ac mewn perthynas gariadus hefo'n gilydd. Yn yw yma'n cyflawnder a'n dedwyddoch ni. Yn yw yma ystyr i'n bywyd ni. Ac yn fwy na hynny, yn yw yma dynoliaeth yn canfod ystyr, yn canfod cyfiawnder sydd yn mynd i newid cymdeithas, yn canfod heddwch sydd i fod rhwng pobl a'i gilydd. Ac heb berthynas â Duw, da ni ddim yn gallu canfod hynny mewn gwirionedd. Yr ail beth, a mae hwn reit amlwg, mi oedd y ddafad ar goll. Fe grwydrodd oddi wrth y defaid eraill ac oddi wrth gofal y bugail. A mae hwn yn ddarlun ohona fi, mae hwn yn ddarlun ohona chi, mae hwn yn ddarlun i bawb. Ti a fi fel yn gilydd. Heb Iesu, da ni ar goll ac wedi crwydro oddi wrth Dduw. Ac rwsyd yn trio ffeindio llawenydd ac ystyr mewn pethau eraill sydd o'n cwmpas ni. Allwn ni trio canfod ystyr i bywydau mewn ymgyrchoedd gwleidyddol, mewn ffyrdd gwahanol o fyw, mewn gwleidyddiaeth, mewn gyrfa, mewn arian, mewn pleser, mewn cyffuriau, mewn perthynas. A da ni'n ceisio ffeindio dedwyddwch yn y fan honno. Ond methu a gael. A'r ergyd gan Iesu ydy, fedrwch chi ddim i gael o heb y berthynas yma, hefo'r bugail ac hefo Duw ei hun. A mae'r Beibl yn dydy dro ar ôl tro yn dangos i ni ac yn dysgu ni. Mae'r hyn sy'n yn gwahanu ni oddi wrth Dduw ydy yn gwrthryfel ni a chyflwr yn calonna, sef pechod. A fedrai'n pwysleisio gormod o weithiau na cyfres o weithredoedd drwg ydy pechod, ond yn cyflwr ni, cyflwr yn heneidia ni, a mae hynny yn gwahanu ni oddi wrth Dduw. Dwi'n gwybod os da chi wedi bod ar goll rhyw dro. Meddyliwch rwan pan oeddech chi yn blant neu yn rhywle bod chi'n colli eich rhieni. Mae hwnna'n beth brawychus. Ond dwi'n cofio fi a Vicky mynd ar goll un tro. A mi ddigwyddodd hynny yn Paris o bob man. Oedden ni wedi mynd ar yr metro mewn pentre ar gyrion Paris o'r enw Maison Lafitte. A dyma na tren yn cyrraedd yr orsedd a dyma pawb yn dod o dde ar y tren a dyma fi'n dweud wrth Vicky, tit, da ni ar y tren, dyma'r ffordd i ganol Paris. Oherwydd o'n i'n arfer yn falchion yn synwyr cyfeiriad. Da chi'n gwybod bod fi bob amser yn gwybod lle mae'r gogledd ac felly y 10 orllewin a 12. A dyma fi'n llusgo Vicky ar y tren. Ac o'n i wedi sylwi ar y geiriau yma uwch ben y drws. Passage interdit neu rhywbeth oedd yna. O'n i'm yn gwybod be oedd ystyr hynny ar y pryd. A dyma ni'n mynd ar y tren, a sylwi bod pobl ar y platfform yn codi llaw yna ni, yn meddwl, mae pobl Paris, mae'n pobl glen ofnadwy. A dyma tren yn dechrau symud efo Vicky a fi arni hi. Ond o'na ddim un enaid byw arall ar y tren. A dyma ni'n mynd trwy
kilomedra, a dyma'r tren yn tynnu mewn i sidings ac yn stopio. Ac yna Vicky a fi yn edrych ar ein gilydd ar goll yng nghanol Paris. Ddim yn gwybod beth i wneud, ddim yn gwybod pa gyfeiriad i fynd. Ond y ddafad ar goll, da ni ar goll, heb ddiw. Da ni'n gwybod lle yda ni, da ni ddim yn gwybod pa gyfeiriad i fynd. A mae bod ar goll yn beth dychrynllyd iawn. Trydydd peth am y ddafad ydy, doedd y ddafad ddim yn gallu achub ei hun. Doedd hi ddim yn gallu ffeindio'r ffordd yn ôl i'r gorlan at y bugail ac at y praidd o ddefaid. A dyma eto'n cyflwr ni, y ceisio, does neb yn gallu achub ei hun. Llwch chi chwilio'r byd i gyd i ffeindio y ffordd i ddedwyddwch a hapusrwydd a iachawdwriaeth. Ond tydan ni ddim yn gallu gwneud hynny ohona ni yn hunan. Mae pobl yn trio gwella'u hunan, gwella'u cyflwr, hefo bob math o bethau. Ond yr honiadau gan ddynoliaeth, tydan ni ddim yn gallu cyrraedd y cyflwr o ddedwyddwch a bodlonrwydd a heddwch a chyfiawnder cymdeithasol. Da ni ddim yn gallu canfod Duw ohona ni yn hunan. A da ni gorfod sylweddoli hynny. Dyna y ddafad. Dyna 3 pheth am y ddafad. Troi'n sydyn at y bugail a nodi 3 pheth am y bugail. Y cyntaf di hyn, mi oedd gan y bugail gonsyrn a gofal dros y ddafad oedd wedi mynd ar goll. Oedd ganddo fo gant i ddechrau, mi oedd ganddo fo 99, ond eto mi oedd o'n teimlo gofal dros y ddafad yma oedd wedi crwydro ymhell. Ac fel hyn mae'r arglwydd Iesu ynde. Mae ganddo fo gariad rhyfeddol at bobl sydd ar goll. Felly os da chi'n teimlo ar goll heddiw, os da chi'n teimlo yn ddiobaith, os da chi'n teimlo yn ddihyder, mae Iesu yn chwilio amdana ti. Dyma ddwedodd o'n gynt yn Efengyl Lug, 5 bennod. Dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sal. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid i droi at Dduw, dim yr rhai sy'n meddwl i bod nhw heb fai. A mae hwnna chwip o sodiad gan Iesu Grist. Os da chi'n meddwl bod chi'n iawn, os da chi'n meddwl bod chi'n gyfiawn, os da chi'n meddwl bod chi ar gefn eich digon, dwi ddim yn dod ata chi mewn ystyr. Ond os da chi'n teimlo yn sal, yn ddigalon, yn ddiobaith, bod eich bywyd chi'n ddiystyr, dwi'n chwilio am dana chi. A mae Iesu'n dod at bobl sydd yn sylweddoli i bod nhw'n sal, bod i eneidiad nhw'n sal, a bod nhw angen ffisig. Wyt ti yn teimlo yn ddiwerth? Mae Iesu'n chwilio amdana ti heddiw. Wyt ti yn teimlo'n euog am bethau wyt ti wedi gwneud yn y gorffennol a maen nhw'n gwasgu? Mae Iesu yn chwilio amdana ti heddiw. Ydy dy fywyd yn chwalu yn deilchion a ti methu ymdopi hefo beth sydd yn digwydd? Mae Iesu'n chwilio amdana ti heddiw. Wyt ti ar goll? Paid rhoi'r ffidil yn y to. Oherwydd heddiw, mae Iesu y bugail yn chwilio amdana ti. A mae hon yn wers i ni fel eglwysi yn y dyddiau hyn. Faint o gonsyrn sydd ganddo ni dros y bobl hynny sydd ddim yn credu, sydd yn teimlo ar goll, sydd yn teimlo does na neb yn eu caru nhw. A faint o ymdrech mewn gwirionedd da ni yn ei wneud i ymestyn allan yn cymunedau at y bobl hyn. Nid at y 99 cyfiawn, ond at yr un yma sydd angen gofal a chariad a chysur a Duw ei hun. Ydyn ni'n bodloni i aros, dydwch, hefo'r naw sydd gynddon ni, a naw wfft i'r un sydd ar goll.
Mae Iesu'n dysgu'n glir yn fama i ni, fel Cristnogion, yr angen i fod yn enillgar ac i ymestyn allan at bobl. Yr ail beth am y bugail, mae'r bugail yn achub y ddafad, yn gwneud y gwaith i gyd. Mae o'n sylweddoli bod y ddafad ar goll, mae'n mynd i chwilio am y ddafad sydd ar goll, mae'n gafal ac yn rhyddhau lle bynnag mae hi y ddafad sydd ar goll, yn rhoi y ddafad ar ei ysgwydda, yn cario'r ddafad adra yn ôl i'r gorlan gartref ac at y bugail. A dydy'r ddafad ddim yn gorfod gwneud unrhyw beth. A dyma ddarlun o gariad Duw yn Iesu Grist. Mae Duw wedi gwneud popeth sydd ei angen mwyn dod â ni berthynas â fo, mwyn yn hachub ni, mwyn yn harwain ni o golledigaeth i'r fan lle da ni wedi'n canfod gan Dduw, mwyn i ni ddod yn ôl adref. A does dim rhaid i ni wneud unrhyw beth ond credu yn Iesu. A dyma ryfeddod y ffydd Gristnogol, y gair gras mae eto ynde. Mae Duw yn ei ras wedi paratoi ffordd i ni ddod ato fo drwy Iesu Grist. A dyda ni'n gorfod gwneud dim ond credu. A dyma mae'r Iesu wedi wneud drwy ei fywyd perffaith di-bechod, drwy ei farwolaeth ar y groes dros yn camwedda ni, trwy atgyfodiad. Mae wedi gwneud y gwaith i gyd mwyn dod â ni berthynas â Duw. Dyna'r ail beth, a'r trydydd peth a'r peth ola am y bugail, ydy bod yr hyn wnaeth o'n peri llawenydd. Medda Iesu ar ddiwedd y ddaneg, gwir i chi, dyna sut mae hi yn y nefoedd. Mae mwy o ddathlu am fod un pechadur wedi troi at Dduw, ac am 99 o bobl sy'n meddwl i bod nhw'n iawn a dim angen newid. Pan mae yna un person sydd ar goll yn troi at Dduw, yn derbyn Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr, mae yna lawenydd, mae yna barti, mae yna orfoledd yn y nefoedd. Mae'r Ceriwbiaid, mae'r Saraffiaid, mae'r Angylion, mae'r rhai sydd wedi mynd o'n blaenau ni, mae Duw ei hun yn llawenhau oherwydd bod yna un person wedi troi ato fo. Mae'r stori yma gan Iesu yn syml, yn ddealladwy, ac yn gofyn i bawb sydd yn ei chlywed, beth ydy dy sefyllfa di heddiw? Ydy'r ddafad yma sydd ar goll yn darlun ohona ti, ac o dy brofiadau, ac o dy sefyllfa ar hyn o bryd? Wyt ti'n teimlo nad ydy bywyd werth i fyw? Ac mae'r alwad syml yna, tro at y bugail, sef yr arglwydd Iesu, mwyn iddo dy arbed a gwedd newid dy fywyd. Pennill gan elfed i gloi, fugail da mae'r defaid eraill eto ymhell o'r gorlan glud. Crwydro'n glwyfus ar ddisberod maent yn rysnu'r tywyll fyd. Danfon allan dy fugeiliaid a'i calonau yn y gwaith, mwyn cyrchu'r rhai crwydredig o bellterau'r anial maith. Ar ei ben, y bôr goron. Amen. Dewch i ni wrando ar Emyn, a dwi'n ddiolchgar iawn i Hywel Davies am recordio hon. Emyn sydd yn sôn pa mor fawr yw cariad Duw y Tad. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn, i achub gwael bechadur. Does neb alltir nad maent ei boen, pan guddiodd Duw y Tad ei
y tir, mwyn i'n gael tangnefedd. Mor y rhyfedd yw ei weld ar groes, yn marw ar galfaria, a chlywed sgrych fy llais fy hun, yn gwawdio gyda'r dyrfa. Ond dymau rodd, ni wnaethym ddim I heddi hyn. Ei aberthyf am prynodd. Diolch I chi am fod yn rhan o'r oedfa bore yma, a diolch I bob un sydd wedi cymryd rhan. Y Sul nesaf mi fydda ni ar Zoom oherwydd I bod ti yn oedfa cymyn. A fyddai'n teimlo bod Zoom yn gyfrwng mwy personol na hwn. Ond gai ddymuno'n dda I bawb ohonoch chi sydd yn gwylio yr oedfa hon. Bydd yr wythnos yma yn wythnos fendithiol I chi, beth bynnag fydd yn digwydd, ac y byddwch chi'n teimlo y bugail da yn agos wrth gerdded ar y daith. Beidiwch ar eich hun ar mute wrth I ni ddeud y gras efo'n gilydd oherwydd fedrwch chi ddim. Ond dwi am ddefnyddio y bendith arall y bore yma. A thangnefedd Duw, yr hwn sydd uwch law pob deall, ac eidw eich meddyliau a'ch calonnau yn Rhist Iesu ein harglwydd. Amen.